Parlok kene ke story jong kine ki sangut ki kenthei ki badai si parlok ka banengkong ka bakerteng ka Chloe ka baarpat ka kerteng ka Raven ka balai ka kerteng ka Gabi bat ka basaw pat ka kerteng ka Bella te hakawai ka janmit kan bakine ki sangut si parlok kidang songkai ban yathau khana ka Chloe kale yathau yaki siapang kawai ka kod ka bala ban ayaki ya ka ka baki kwa haka jing im jongki Henry ban yok pat ya kata ki don kam ban le ya kawai ka jing le nyam ka bala tho hakata ka kod te ka Chloe kala ai jing mo ro yaki bangin le ya kane ka jing le nyam khnang bangin yo ya kata ka turlof haka jing im jongi te hangta ka Bella kala ong ya Chloe bangin le kumno hakata ka jing le nyam khnang bangin yo ya kata ka jing id basisha ka Chloe kalaong pat yaki bakaway na pedang jongi kaday banlong katnga jong tau bal feros utaus em jong kata ka jingdum bad bangin ya smai ya kita kiktin ki balatho hapo jong kata ka kod bad haden kato ka nisngi kata ka jing trang bad kata ka jing pan jongi kan sajia bad kan seurlong hi haka jingim jongi te hangta kagabi kalaong pat ya kita kiparlog jongka bakam sngot tanad bad bakam kwa banle ya kata ka jingle nyam kabakita ki parlog jongka ki kwa te ka Chloe kalaong pat ya kita ki parlog jongka bakane kadai tangkum ka jingle ka game bad hangta kalakar pat ya kita ki parlog jongka bad kalaong yaki hato pisha bangan long kata katanga jong tau bal feros namar ngi baro hangni ngide ki babhabri usuda te sya bangan long kata katanga jong tau bal feros bad bangin le ya kita ki jingle niam jongi te ka Raven kala manjur ya kita ki baro kadba ka Gabi pat kala kali na ka Bella kala ong ya ka Bella hato pamanjur ya kita ki baro te ka Bella kala ong pat ya ki baladay tang ka jingle ka game te nga ya manjur te hangta ka Gabi kala ong pat ya ki balakade ka jingle ka game ro tang bangaday ban ong yapi bakan mau bangakwa ban pensyay yapi bangadon yaw Jesus Christ hakaliang jonga wala da kaday tang ya kajingle ka game ro te kagabi kala duay hangta bat kalaong atroy tumap yanga nakabenta kani kajingle ka game bat tumap ro yakini ki parlok ki babed jonga ki bakwa ban le yakani te haden bakagabi kala deb ban duay hangta kilayang bat gilas dang banle ya kata ka jingle niam jongki bakin pan bat bakin kerpat ya kata ka ka baki kwa bat ka baki trang teha ka banengkong kaday ka benta jong ka Chloe bakan yang bat bakan IT ya lade bakan long kata ka tanga jong tau bal feros teha baka Chloe kalasmai kalaong kumne nga ka Chloe nga IT ya lade bangan long kata katanga jong tau bal feros utaus em jong ka jingdum te haba ka Chloe kala deban ong kumta kala pat sa kapali jong ka Raven bakan smai bad bakan ong ya ka baka kwa te haba ka Raven kala smai hangta kala ong kumne nga ka Raven nga kwa ban nga pan ya kata ka jing ka basisya ban nga kwa ya tau briu ba sisya ya nga uta briu uba pala bar uban ija nga bat haden baka Raven kaladep kaladay pat sa kapali jong kagabi te baka kabi kalayang hangta kalaong yaki nga kagabi nga kwa ban nga pedeng ya kata ka jingay tangda ka kerteng jong Jesus Christ uba utray jonga te haden baka gabi kaladep ban ong kumta kaladay pat sa kapali jong ka Bella bakan smay te habaka Bella kalayang kalasmay hangta kalaong kumne nga ka Bella nga kwa ya ka jingit ka bakumno hakano kano kurukam ro nga pedeng ya ka te haden bakinid baro sangut si parlok kiladeb ban pan ya kata ka jingkwa jongki kaladay pat kapor bakin smay pat haka kerteng jong tau bal feros khnang bakin yo ya kata ka jingkwa jongki Henry ka Gabi pat kamtre ban smay haka kerteng jong tau bal feros Henry kalas ngabjar bat kala supay dia kita kiparlog jongka
Te haba kini kilangut pat kilasmai. Ka Chloe, ka Raven, bat ka Bella. Kini barok langut kilasmai hau tau bal feros. Henry ka Gabi pat. Kam trek ban smai. Kal supait ye ki hangta. Bat kalas ngabjar. Te haden ba kini barok langut. Kila de ban smai hau tau bal feros. Ka Gabi kala ong ye ki. Mentapat. Pinlek sa ka ay. Ka Chloe kala ong pat ye ki. Ngas ngo menta. Bakane kala trekam. Te ha kata kajuhi kapor. Kata kajit kabadon. Haden jong ka Chloe. Kalaha bat kalaban no. Naden jong ka Chloe. Te ha kata kapor. Kini barok langut. Kelayam bat kila pertahang ta. Namar kata kajingjia bapela. Bat haba kini barok langut. Kila dap da kajingteng bat kajing syapteng. Ka Chloe kala ong pat yaki. Ngasim bat ngapriang nya kane. Bakadei kajing jubab. Ia kata kajing pan. Bat kata kajing kerpat jongi. Te haden ang tapat. Kini barok sangut si perlok. Kilamit no nang ta. Bat kilalait pai no. Siya laki jong ki yeng kisem. Te hakaway kasngi. Kadba ka Gabi. Kadang lay jing yaseng. Kalajia. Kadba u father. Udang ay jing hikay. Bat udang ay jing selok yaki. Ka Gabi. Kala syapteng bat kala kanyo. Namar bakala kanmau. Ya kata kajing lek kay. Kabakala yelek. Bat kita kiparlog jongka. Haka bakila ya kanya. Bat kila ya smay. Haka kerteng jong ta ubal feros. Haka kerteng jong ta. Usem jong kata kajing dum. Tekum ta. Kata kala pensyapteng ya ka. Bat kala kanyo hangta. Te haswa ba father. Unpan kut ya kata kajing keren jong u. Ulong ya kita kibriu. Kino kibakwa ban ya kendo yang nga. Kibakwa ban yo kajing ya selok. Tes ngobha ya kendo yang nga. Ondalawai kani kajing ya seng. Te habalawai kata kajing ya seng. Ka Gabi kala syong hangta. Alaap bakan yo ban ya kendo ya father. Kenang bakan yo ban ya thuk yo. Ya kita eke barok kibalajia hakajing im jongka. Te haden katokan nepor. Baka Gabi kala syong hangta. Te kalayang kalamut ban lay duay. Te hakataka juhi kapor. Lawan mino uwe usamla ubabhabri ubha. Te haba uni ubriu. Ulalait kam hajan jong ka Gabi. Ulong yaka. Hato pi ab yaw father. Te kalong yu. Haoy nga ab yaw father. Te ulong pat yaka. Ufadar udang bon kam menta. Namar bu udang penbaptis. Te kata kala ban simpor. Bala da kalong kabala. Yo let's say, ngaro ngala ban yarap yapi. Te hangta, ka Gabi kalakar nga ayo bat kalong UM. Te hangta, uni ubriu long pat ya ka Gabi. Nga de ulidar jong ka youth group. Yo let's say, ngala ban yarap ban ay bud yapi, kandiat kansoy. Te haba ka Gabi, kalapay bat kalapay siya ta ubriu. Hangta kalakandid ban yo i, ya kataka jing bhabriu jong ta ubriu. Bat hangta, kala perkat halade bat kalaong bayo le se udew tok soit uban nagato ka jingilek kay jongka bat ki parlok jongka te kalaong pat hangta nga maham bat nga hukum yeme haga kerteng jong try jisu unong penim jonga unew briu hangta ulong pat ya ka Gabi em ngam de utok soit henre nga de ubriu ubalapha hangne daw kupal jongi ubahabneng Badul ang ro ya ka Gabi. Kaya kabalapan sngosi yapi. Bad kabalapan syapteng yapi. Toyato ya nga. Nilaban ya kren syapang kataro. Tehang ta. Ka Gabi. Kalayato yaw tau briu. Syapang kita eke baro. Ibalajia. Bad kibakalale lang. Bad kita kiparlog jongka. Hakaway pat kasngi. Kadba ka Chloe kadang lekay pengat. Kalaya kren phone bad ka Raven. Ka Chloe kalay tau ya ka Raven. Siya pang tau briu uba bhabriu ba. Uba ka Gabi kalay kando hayeng mane. Ka Chloe kalaong ro. Bangate ngamla ngay. Baka Gabi kanya kando ubriu uba kumuta hayeng mane. Ka Raven hangta kalaong ya ka Chloe. Pakan mau ya kato kajing lekay. Kabangi lele da kabangi yasmay. Ka Chloe kalaong pan. Ladaday baka jia si siya kumtate. Balay ba mangapan. Ngampat siyam.
bad utaw balferos ubanlong utunga jonga ka Reven kalong pat ya ka Chloe hato phamkan mau balada phade banlong ka tanga jong taw balferos usem jong ka jingdum kamdai mo ba phahab ban sem shwa ya ka jingja ka basniu bad ba phahab ro ban yap shwa khanang ba phanla ban ya kando yaw taw usem jong ka jingdum utaw balferos teha kataka johi kapor kat ba ka Chloe kadang sngap ya kataka jingkren jong ka Reven lawan kawai ka kali kabala penhersted bha kalatan rakno ya ka Chloe hangta teha ba ka Reven kalio sngo ya kataka jingsawa lang ba jong kataka phone bad ba kalio sngo ro ba ka Chloe ka klem kren show kumta ka Reven kala kerkei ban lejwat ya ka Chloe bayo balajia ka ka basniu ya ka bat kat ba kadang lay haba kalapoy hakaway kalat ka Reven kam tip show siya kano kalat bakan lay kanang bakan siyem ya ka Chloe te hakataka johi kapor lawan poy no uwe ubriu ubabhabriu ba ubalasyong da ukulay te une ubriu ulakren ya ka Reven bat ulong ya ka balay pi kumba piklumar ba Pilajak lenti ne te ka Reven hangta haba kalio iyaw taw briu kamla show ban nget hangta ya kata ke ka bakal yo i bat ke bakal yo sngo te ne briu long pat ya ka Reven la de ba pijak lenti ngala ban yalam ya pi te hakata ka pori ka Chloe pat kadang bon kam ban yamai bat ban yania bat utaw briu balatan ra ya ka kalaong yaw taw briu me menya kali ban me phong kum kito ki jingpong utaw briu long pat ya ka Chloe papat payai rengkat ka kren phone pham yo iso bakade ka red light ro ka Chloe kalong pat yaw taw briu me satang kandiad me lamud ban penyap ya nga uneu briu long pat ya ka wat keno tang ya nga paro phala baklahi ban ngi baro arngut ngilaya baklalang teu neu briu hangta ulalot nyo ya kataka jingpong nakakle jong u te ka Chloe hapa kalio iya kadur khmat jong taw briu kalayap be gi u hangta bat kalaong halade wow ko blay jonga kata ka bangilale bat kata ka bangile yasmai kalatre kam sisya bat hakata ka johi kapor kalayo iro baka Reven kalapoy hangta da uwe ukulay rengkat bat uwe ubriu ubalayalam ya ka Chloe hangta kamla sngonget show namar bakato ka jingpan jongki hakato ka jingle niem kalawan jia sisya namar baka kadang mud baka day tang ka jinyele kai te hakata ka jok kapor kalkan mau pat ya ka Bella bat kalong halade tibja kumno ya ka Bella pat Andre ka Bella kad bakadang late party hakaway ka bar kensan ladan ka jing yak haja hangta badan ro ki briu ki balaya syo ya dat hangta te kumta ka Bella kalaphet no nangta da ka jing syapting bad kalyo sngo badan manore mano babot na din jongka te haba kalaphay kam yo i yano ro kumta kalamud banlay no nangta Henry hamar bakamud banlay no ladan manore mano bakhot ya ka kerteng jongka hapa ka Bella kalaphay syata da ka jing syapting kalayo i penban ya uwe ubriu ubalapong da kijan kibayong suda te ka Bella kalaong yaw taw briu mede uwe utaw briu long pat ya ka patip ya ka kerteng jonga banga de uwe to ya thok manta ka ka kerteng jonga ka Bella hangta kalaong mede ubal feros une ubriu ubaday siya ubal feros ulalay kam hajan jong ka Bella bat hangta ka Bella kalaong pat yu ngila jid ya ka Chloe banlong ka bai jong me te une ubal feros ulaong pat ya ka Bella ngapat ngalajid ya pi bapinlong kum ka bai jonga namar haka jingim jonga ngampat siyam yano ro kibakwa ya kataka jing i ka basisya hakano kano karukom ro detang mapiken Bella te namar kataka daw ngalajid ya pi
ba pilong kata ka ba ijonga bat ulong ro ya ka hato pitra ban lek no ban nga kabela kalong pat yu ngam tre namar bangam kwa ban yam ubal feros ulong pat ya ka bela pinam yap Henry pinlait bat nga bat ngin suja no nang ne jelang te kabela kalong pat yu nado mensua sibon kibriu kibalalek ka ya kata ka game te hadok kanungut melayalam ya kikentay kiba melajit ulong pat ya ka ngampat jet tang kawero Henry pidai mapikeng kaban ng kongdo kabangalajit kabela hangta kalaong yu ngan amsyanya yami mede usoitan uksoy utaw bawan na dujok ubal feros ulong pat ya ka ngamde utaw soitan bat nga klemwan ro na dujok bat ngamde ro na beneng te hangta ula kerpat kerpen ya kabela dakiktin jali jaum bakan tre ban pediang ya u bat hakabakat do kabela kala pediang ya ubal feros namar bakala syak penngop hakita kiktin bat kita kinya ke babang jong u te kumta kila jak no na katakat jakat jelang bat kila leit no siya kata kari ka jingdum bat kumta hi perlok kanika story ro kalapoy no si kabakod te perlok kajing sneng kabangiyo na kanika story kalong badakan mau ba badas sumaro bayakan no kano kaktin kabapikren bat kabami na kasentur jongpi balada pimud baka datang kajing kren kai suda lane pidamud ban kren siya kan mau si sen bakalami kaktin na kasentur jongpi kata kaktin kansasan bat kansalong do long snam hakajing im kapaman lakas ni jongpi tekum ta perlok lada pilamlen ban kren ya kaktin kababahi kanwan hakajing im jongpi te lada pilamlen pan ban kren ya kaktin kabasniu hi kanwan hakajing im jongpi te namar kata kadaw perlok da sumar bha ya kanu kaktin kabapikren nang nakabenta kajing bha kajing im jongpi hi te tangkum ta perlok kubles bon ba pilapet ya ke video hadok bandakut te ngangais kem ba pilio kandiat kajing hikay na kane ka story te lada pisngo baka ajing mento ya pi bat pisngo tanat ya ka sngo bhala ya ke video bat subscribe do ya ke channel te ngini kendo pat next video kubles bon